Mbuo jiez gorn koi Ging-Sou mangc oc. Mbuo doqc yietc yiemc liuz dangh mbuo mangc camv nyei. Mv baac jiez gorn mbuo mangc wuov yiemc yiem E^fe^so Sou da'1 zaang da'3 yiemc. Ih hnoi nyei Ging-Sou hoc dauh yie gorngv the great blessing, fai gorngv domh fuqv fai domh zingh nyeic. E^fe^so Sou da'1 zaang da'3 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. E^fe^so Sou da'1 zaang da'3 yiemc hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh gengh bun ziex nyungc zingh nyeic mbuo oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo gengh ceng meih, weic zuqc yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, yie mbuo duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mv daan hnangv, Ziouv aac, meih ceix ziex nyungc fuqv bun yie mbuo yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo gengh saauv mv zaaic, saauv mv jomc. Zaangc Diex, yie mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, buangh zuqc nyei kouv naanc yiem naaiv seix zaangc, maiv haih beiv taux dongh yie mbuo duqv nyei zingh nyeic, dongh liouh ziangx yie mbuo yiem wuov tin-dorngh nyei zingh nyeic, dongh yie mbuo duqv nyei, mv haih fungc beiv taux naaic. Weic zuqc Baulo zieqv duqv naaic, ninh hnangv naaiv gorngv taux mbuox yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv laanh laanh mienh ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, naanc zingh, kuonx hnyouv jauv yiem naaiv seix zaangc maiv fih hnangv. Mv baac yie mbuo laanh laanh mienh haih mangc taux nqa'haav hingv hoz nqaang nyei ziangh hoc, gorngv taux gorngv nzunc baav yie mbuo buangh zuqc nyei sic gengh aqc duqv diev nyei. Mv baac se gorngv yie mbuo mangc dingc hoz nqaang nyei jauv dongh yie mbuo duqv nyei yiem wuov tin-dorngh, yie mbuo haih diev duqv nyei, weic zuqc yiem naaiv baamh gen se caamx baav nyei ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih gengh ceix camv nyungc fuqv yiem naaiv seix zaangc bun yie mbuo. Yie mbuo mangc taux ih hnangv ih hnoi duih mbiungc fai, Ziouv meih bun mbiungc liemh njiec daaih, bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Meih gengh baengh fim haic nyei Ziouv, meih hnyouv ndaauv haic nyei Ziouv. Zaangc Diex, mv baac nzunc baav yie mbuo nyei maengc, yie mbuo ganh zorqv faanx caengx jienv oix bun meih mbiungc liemh taux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc duqv horpc yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih haih gorngv Ziouv nyei waac daaih, haih orn duqv Ziouv nyei mienh, bun ninh weic zuqc ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo gauh haih sienx wuonv Ziouv, bun ninh mbuo gauh haih bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc ninh mbuo duqv haiz liuz, Zaangc Diex, bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih saauv Ziouv nyei en-zingh yiem ninh mbuo nyei maengc ndongc haaix camv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo hoqc taux oc, mbuo hoqc taux yietc norm hoc dauh mbuo gorngv, mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv, domh siou fai domh dingc fai domh jaax-zinh. Zuiz oc. Weic zuqc zuiz nor mbuo maaih domh siou, domh dingc daaih domh jaax-zinh. Mbuo buatc Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh benx yietc fingx mienh, mv baac mv fingx mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz ninh mbuo zuqc dingc, liuz ninh mbuo zuqc diev kouv, ninh mbuo zuqc nzauh, ninh mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc hoic nyei sic. Mbuo zieqv duqv gorngv oc, mbuo zoux nyei zuiz zaih dangh nziouv zanc hnangv, mbuo m'daaih zuqc siou, mbuo m'daaih zuqc dingc, mbuo m'daaih zuqc zorqv fai zuqc zipv nyungc jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hnangv nor hoqc taux naaic liuz, ih hnoi yie hoqc taux ganh norm hoc dauh. Hnangv yietc norm nyaanh, mbuo buatc nyaanh naaic yietc norm nyaanh junh nyei maaih i maengx oc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hoqc taux yietc maengx gorngv taux gorngv zuiz nyei jaax-zinh fai gorngv zuiz domh siou, domh dingc, domh jaax-zinh nor, mbuo mangc taux norm nyaanh nyei ganh maengx bung. Mbuo mangc taux gorngv oc, se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo hoqc taux domh fuqv fai domh zingh nyeic. Dongh mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mienh, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv oc. Se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo mangc gaax mbuo duqv haaix nyungc fuqv. Mbuo muangx Ziouv nyei waac mangc gaax mbuo duqv haaix nyungc fuqv. Mbuo ziepc zuoqv nyei zoux weic Ziouv nyei gong fai mbuo ziangh weic Ziouv oc, nor mbuo duqv haaix nyungc fuqv? Buo nyungc mbuo mangc taux oc. Ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz nyei fuqv, muangx Ziouv nyei waac nyei fuqv, caux zoux Ziouv nyei gong fai zoux weic Ziouv nyei gong nyei fuqv naaic se dongh haaix nyungc? Mbuo mangc taux domh zingh nyeic fai gorngv domh fuqv. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, nyiemc zuiz nyei fuqv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv norm dorngx nyei oc, nyiemc zuiz nyei fuqv fai gorngv nyiemc zuiz duqv njoux, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yiem seix zaangc naaiv nyiemc naaic aqc nyei bun mbuo. Haaix dauh zieqv duqv gorngv oc, mbuo haaix dauh gorngv oix mbuo dorngc hnangv, baamh mienh naaic hnangv nor, mbuo oix guaix mienh, oix guaix mienh, oix guaix mienh. Da'yietv doic hnangv nor, Aa^ndam oix guaix Haawaa, Haawaa guaix gorngv mienv nduov ninh. Aqc duqv zoqc nyei oc, bun mbuo gengh gorngv, Ov, yie dorngc, yie nyiemc. Mv baac Ging-Sou gorngv oc, bun mbuo mangc taux nyiemc zuiz nyei fuqv naaic gengh longx haic. Ging-Sou ninh gorngv nyiemc zuiz naaic da'yietv jiex nyungc oc. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc Yesu, mbuo nyiemc mbuo zuiz naaic, mbuo duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, Meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc oc. Nyiemc Yesu fai nyiemc zuiz nyei fuqv naaic da'yietv jiex nyei oc. Sorng mbuo nyiemc nor, nyiemc Yesu, nyiemc mbuo zuiz, mbuo duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh ziouc caux wuov dauh juangc maengc ziangh. 1 Yo^han Sou 4 zaang 15 yiemc. Yesu gorngv, haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac oix nyiemc wuov dauh. Nyiemc naaic jienv nyei oc, mv daaih gorngv nyiemc zuiz hnangv, nyiemc Yesu. Nyiemc mbuo zoux zuiz-mienh, nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, naaic jienv haic bun mbuo yietc nyungc fuqv bun taux mbuo naaic duqv yietc liuz nyei maengc. Mv daan naaic hnangv, mv daan gorngv mbuo nyiemc zuiz duqv njoux, nyiemc zuiz duqv yietc liuz nyei maengc hnangv, mbuo nyiemc zuiz, mbuo yaac duqv Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo benx cing-nzengc mienh daaih. 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc ninh gorngv nyiemc zuiz oc, ninh gorngv taux nyiemc zuiz naaic maaih eix leiz gorngv oix zuqc guangc mbuo nyei zuiz. Nyiemc naaic maaih eix leiz, mbuo mienh waac gorngv nyiemc nor, o, yie dorngc mi'aqv, yie nyiemc naaic hnangv naaic mv gaux. Janx nyei waac, Janx nyei waac naaic meih zoux dorngc zuiz naaic meih mingh dorngc jauv. Meih mingh dorngc jauv mv baac zorngv meih nyiemc zuiz nor, meih hiuv duqv meih mingh diuh jauv meih zoux dorngc mi'aqv, meih daaux nqaang nzuonx daaih doix-dekc dongh zinh ndaangc meih zoux nyei. Daaux nqaang nzuonx daaih yie mv mingh diuh jauv, yie mingh mv bung jauv naaic nyiemc zuiz naaic hnangv nor. Yie yangh jienv diuh jauv mingh naaic dorngc mi'aqv, ih nzuonx yie daaux nqaang nzuonx daaih mingh mv bung naaic zuqc mi'aqv, nyiemc zuiz hnangv nor. Sortv zinh ndaangc yie zoux jienv zuiz hnangv nor, naaic zorngv yie gengh nyiemc zuiz nor, yie mv zoux dongh yie zoux nyei, liuz yie zoux ganh nyungc mi'aqv. Yie zoux dongh zuqc nyei jauv. Nyiemc zuiz oc, mv daan hnangv, nyiemc zuiz naaic duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Nyiemc zuiz yaac zuqc guangc waaic nyei sic. Yie gorngv taux naaiv yie bun mbuo mangc taux oc, zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, ninh maaih dauh janx nor, ninh gorngv ninh zoux sai mienh, ninh maaih dauh, maaih deix dorn oc, ninh gorngv Siwaa nyei dorn, ninh zunc mienv. Mbuo hiuv duqv gorngv, sorng mbuo doqc taux wuov Gong-Zoh Sou 19 zaang 11 yiemc taux 20 yiemc nor, mbuo buatc nyei. Gorngv taux naaiv oc, naaiv naaic mbuo buatc nyei E^fe^so Zingh oc, mv deix mienh naaiv ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, buatc Tin-Hungh longc Baulo zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yiem E^fe^so sienx Yesu nyei mienh oc, camv nyei. Ninh mbuo buatc sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo buatc sienx Tin-Hungh liuz mv deix mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo buatc mienh zunc mienv, mingh zunc mienv cuotv nor. Ninh mbuo laaic duqv gorngv dengv mienh nyei Yesu hnangv, mv zeiz ninh mbuo ganh caux Yesu mv maaih jiu tong, mv baac ninh mbuo haih longc duqv Yesu nyei qaqv. Liuz ninh mbuo zunc mienv oc, mienv gorngv, Yesu yie hiuv duqv nyei, Baulo yie hiuv duqv nyei, meih haaix dauh? Mienv zunc ninh mbuo oc, mienv hoic ninh mbuo, haeqv ninh mbuo liuz, ziangh laangz mienh buatc ninh mbuo gorngv, O, gengh oc, Tin-Hungh nyei mbuox gengh maaih qaqv. Tin-Hungh nyei mbuox gengh maaih hatc maaz haic. Liuz wuov zuqc hnoi ziangh laangz mienh hnangv nor zoux oc. E^fe^so Zingh nyei mienh sienx Yesu mienh camv nyei daaih dorng zuangx nyiemc zuiz, gorngv ninh mbuo zoux jiex daaih nyei sic. Ninh mbuo gorngv mv deix mienh oc, ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei. Mv deix maaih mv deix jueiv mienh oc, m'jangc dorn gorngv ninh mbuo daaih mingh zunc mienv, mv baac liuz ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Liuz mienv hoic ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex, yietc zungv mienh daaih sienx Tin-Hungh ninh mbuo laangz oc. Liuz ninh mbuo laanh nyiemc zuiz bun laanh. Ninh mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun laanh liuz, ninh gorngv zoux faatv nyei mienh camv nyei dorh ninh mbuo nyei faatv nyei sou daaih ndui jienv dorng zuangx nyei mienh nyei mbu'ndongx, buov nzengc mv deix sou. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haaix zanc sienx Tin-Hungh mbuo dorh mienh nyei ga'naaiv daaih buov weic zuqc maaih eix leiz gorngv yie mbuo guangc nzengc mv deix jauv aqv. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz, Tin-Hungh gauh henv jiex mv deix jauv. So ninh mbuo zorqv ninh mbuo yietc zungv faatv nyei sou daaih buov nzengc. Naaiv deix sou nyei jaax-zinh funx daaih zic duqv 50000 hnoi nyei gong-zinh. Maaih eix leiz gorngv se gorngv mienh zoux gong bietv nor, ninh mv deix sou naaiv deix gorngv, Uv, naaiv jaaix haic hnangv. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh gorngv mv deix sou naaiv jaaix haic, sienx duqv buov bun diex deix mienh, bun diex deix mienh aengx zoux waaic oc, aengx zaangc mienv mingh douc. Mv zeiz oc. Mv deix mienh ninh mbuo gorngv, Yie mbuo sienx Tin-Hungh, yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, yie mbuo guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, yie mbuo gengh zoux nyei, yie mbuo nyiemc nzengc. Mv deix sou yie mbuo maaih nyei faatv nyei sou yie mbuo dorh mingh buov. Naaiv naaic zic duqv 50000 hnoi nyei gong fai gorngv funx daaih yietc dauh mienh bietv nyei hnoi nor, 138 hnyangx nyei gong oc. 138 hnyangx nyei gong-zinh naaiv ninh mbuo dorh mingh buov nzengc, ninh mbuo mv korv-fiqv weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Nyiemc zuiz naaic gengh oix zuqc guangc, oix zuqc guangc zoux waaic sic, oix zuqc guangc dorh jiex daaih nyei jauv. Naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gorngv mbuo nyiemc zuiz, mbuo sienx Tin-Hungh aqv, mbuo gengh oix zuqc guangc jiex daaih nyei sic. Yaakopv ninh gorngv taux gorngv oc, Yaakopv gorngv laanh laanh mienh aqv, se gorngv daaih gorngv mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, mbuo nyiemc zuiz bun mienh oc, mv baac se gorngv mbuo dorngc mienh, mbuo yaac zuqc laanh caux laanh nyiemc zuiz bun doic. Yaakopv gorngv laanh weic laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun doic, laanh weic laanh daux gaux. Ninh gorngv maaih camv nzunc nyei oc. Zoux haaix nyungc Yaakopv Sou hnangv naaiv gorngv 5 zaang 16 yiemc naaiv, heuc mbuo oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zuiz, laanh caux laanh daux gaux, weic laanh daux gaux oc. Maaih camv nzunc nyei laaix mbuo dorngc mienh. Liuz mbuo yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo maaih qiex jiez jauv, maaih ziex nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv jauv, maaih ziex nyungc baengc hoic mbuo. Zorqv mbuo mv nyiemc zuiz bun mienh oc, deix baav mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh mi'aqv, mv baac mbuo dorngc wuov dauh mienh fai ninh nor, mbuo yietv buatc mienh nor mbuo haiz hnyouv mv benx yiem oc, mbuo aengx haih jangx kouv aengx butv baengc yietc nzunc aqv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mv daaih gorngv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo nyiemc zuiz oc, nyiemc Yesu nyiemc zuiz mbuo duqv njoux. Mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, mbuo duqv mbuo nyei zuiz guangc. Mbuo nyiemc zuiz bun mienh oc, mbuo duqv mbuo nyei baengc longx. Yaagorpc Sou naaic gorngv hnangv nor, Yaagorpc Sou 5 zaang 16 yiemc naaic gorngv mbuo nyiemc zuiz bun doic naaic, mbuo duqv baengc longx hnangv nor longx oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc naaic mbuo qiex jiez mienh daaih benx baengc bun mbuo. Zorqv mbuo nyiemc zuiz bun mienh, mbuo tov mienh guangc mbuo zuiz liuz, mbuo ganh nyei maengc haih sung nyei. Mv gunv mienh mv guangc fai oc, mbuo nyei maengc haih sung nyei. Ninh gorngv maaih camv nyei oc, laaix mbuo dorngc mienh, liuz mbuo buatc mienh dorngc mbuo fai oc, liuz mbuo mv guangc mienh zuiz liuz buatc mienh nor butv baengc nzunc aqv. Yie haiz maaih mienh maaih hnangv nor, ninh gorngv mv dauh mienh naaiv yietv buatc nzunc nor, yietc norm leiz-baaix naaic ninh mbuo zungv yiem mv haih yiem mv duqv aqv, weic zuqc ninh mbuo qiex jiez fai ni nzauh fai ni jangx taux ziex nyungc jiex daaih nyei sic. Zoux mienh mv tov mbuo, mbuo yaac zuqc guangc oc. Da'yietv nyungc naaic nyungc hnangv nor, weic zuqc mienh mv tov Yesu oc. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax mienh ding ninh daic, mienh mv tov ninh, mv baac ninh gorngv, Zaangc Diex, mv duqv longc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic. Mienh mv tov mbuo, mienh dorngc mbuo, mbuo yaac zuqc guangc bun mienh. Zorqv mbuo dorngc mienh, mbuo yaac zuqc tov gorngv, Yie dorngc meih. Mbuo buatc nyei oc, Bide hnangv nor nyiemc Yesu. Yesu naaic gaax ninh sai-gorx, Mienh gorngv Baamh Mienh nyei Dorn se dongh haaix dauh? Bide dau, Meih se dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu dau, Meih gengh orn-lorqc fai meih gengh duqv fuqv haic aqv. Naaiv maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih, se yie nyei tin-dorngh Diex ganh bun meih hiuv duqv. Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc, 13 yiemc taux 18 yiemc. Nyiemc Yesu duqv fuqv oc. Yesu ganh gorngv jienv mengh baeqc nyei oc. Yesu dongh haaix dauh? Meih zieqv duqv Yesu dongh haaix dauh oc? Meih nyiemc ninh, meih nyiemc meih zuiz. Yesu gorngv naaiv duqv fuqv haic aqv. Zoux mbuo buatc oc, da'yietv jiex nyungc oc, nyiemc zuiz nyei fuqv. Liuz da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, muangx waac nyei fuqv. Naaiv benx domh zingh nyeic fai domh fuqv oc. Camv nyei muangx waac naaic oc, ziex nyungc nyei mbuo buatc taux. Yiem naaiv gorngv taux yietc yiemc Ging-Sou oc, yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang naaic, haaix zanc mbuo mangc taux naaic, mbuo mangc taux I^saa^laa^en mbuo doqc taux naaic oc. Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv taux naaiv, ninh mbuo aav lamh bieqc ninh mbuo dorngx aqv. Mose gorngv mbuox ninh mbuo oc, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, Mose mbuox ninh mbuo fingx mienh oc, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh goux jienv mbuo zoux ziex nyungc, goux jienv bun mbuo gaeng-zuangx yaac longx, bun mbuo win-wangv yaac mv haih hingh mbuo, bun mbuo mv maaih baengc, bun ziex nyungc gaeng yaac mv nyanc mbuo nyei gaeng-zuangx. Goux jienv mbuo, mv baac se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nor, mbuo zuqc dingc zuiz oc. Ninh gorngv mbuox Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang, Mose mbuox deix mienh, se gorngv meih mbuo muangx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac, meih mbuo ziouc duqv nzengc naaiv deix fuqv. Ninh gorngv taux oc, mv baac se gorngv ninh mv muangx nor, ninh mbuo zuqc kouv aqv. Mbuo mangc yaac I^saa^laa^en Mienh muangx mv muangx. Se gorngv mbuo doqc jienv mingh wuov douc nor, ninh mbuo muangx mv dien ninh hnangv. Mingh lauh hnangv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo gengh duqv buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh, ziex nyungc hoic nyei sic doix-dekc taux dongh wuov fuqv oc. Se gorngv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh goux jienv. Se gorngv mv muangx Tin-Hungh waac nor, Tin-Hungh mv goux mi'aqv. Muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh bun gaeng-zuangx longx oc. Mv muangx Tin-Hungh waac nor, bun gaeng-zuangx mv longx oc. Muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh bun mbiungc njiec daaih liemh ninh mbuo gaeng-zuangx oc. Mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh bun wuov lungh haanz daaih gaeng-zuangx mv maaih mbiungc liemh njiec. I^saa^yaa yaac gorngv mbuox Yu^ndaa Fingx Mienh oc, se gorngv meih mbuo buangv hnyouv muangx yie nyei waac, meih mbuo ziouc duqv nyanc yiem deic-bung gaux longc jiex nyei ga'naaiv. I^saa^yaa Sou 1 zaang 19 yiemc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo nyei oc, mv fingx mienh, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo, Tin-Hungh dorh mbuo cuotv daaih. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc duqv mv deix. Mv baac se gorngv mbuo mv muangx, mbuo duqv naaiv. Ih jiex lungh ndiev naaiv oc, Tin-Hungh nyei fuqv longx haic bun mbuo, mv baac fih hnangv nyei oc. Zinh ndaangc naaiv, se gorngv meih muangx waac hnangv nor, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo, ninh nyei en baeqc baeqc bun mbuo, mbuo duqv njoux naaic baeqc baeqc bun oc. Mv baac maaih ziex nyungc fuqv mbuo zuangx nyei, maaih ziex nyungc fuqv dongh mbuo horpc zuqc duqv nyei oc. Mbuo ganh zoux piatv weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Muangx Ziouv nyei waac mv daan gorngv duqv Tin-Hungh ceix fuqv hnangv. Muangx Ziouv nyei waac yaac duqv zorc longx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sin zaangc nyei maengc oc, ziex nyungc maaih ziex nyungc baengc duqv zorc longx oc. Maaih camv nyei, yie bun mbuo mangc taux oc, maaih m'zing maengh nyei mienh duqv zorc longx. Maaih gomh huv nyei baengc nyei mienh duqv zorc longx weic zuqc ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo muangx deix Ging-Sou ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Yo^han Sou 9 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc, Yesu zorc longx dongh wuov yiemh toi m'zing maengh nyei mienh. Mv dauh mienh cuotv seix daaih m'zing maengh oc. Yesu gorngv liuz mv deix waac, ninh tuiv oc. Mv dauh mienh heuc Yesu zorc ninh m'zing oc. Yesu gorngv liuz mv deix waac, Yesu tuiv wuom-nzuih yiem wuov ndau, caux benx wuom-baamc daaih, nzaatv jienv wuov dauh mienh m'zing, mbuox ninh, Mingh wuov norm Si^lo^am Wuom-Domh nzaaux oc. Wuov dauh mienh mingh nzaaux liuz, ziouc nzuonx daaih ziouc mangc duqv buatc aqv. Naaiv naaic muangx Ziouv nyei waac duqv longx oc. Meih hnamv gaax, nyungc zeiv bun mbuo, mbuo zuqc mangc taux naaiv oc. Zorngv mbuo mv mangc nor, mbuo gorngv, Maaih dauh mienh oc, meih yiem toi cuotv seix daaih m'zing waaic nyei. Mbuo hiuv duqv wuov dauh Tin-Hungh naaiv haih tengx mbuo zorc nyei oc. Meih mingh taux tov ninh gorngv, Ziouv, tengx zorc nyei m'zing. Ziouv gorngv, Aeqv, tengx zorc lorqc. Tuiv nzaaux nzuih ga'ndiev ndau, caaiv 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 daaih, dorh mbuo nzuih dorh nie daaih nzaatv jienv meih m'zing. Meih hnamv gaax meih hnangv nor zoux. Maaih mienh nor mbuoqc mv duqv, mv mingh, mv sienx aqv, mv muangx aqv. Mienh lorz gorngv taux lorz taux tengx hnangv ninh hnangv nor zoux, mv hnangv nor zoux aqv. Mv daan hnangv oc, se gorngv meih m'zing maengh mienh mingh wuov norm wuom-domh wuov nzaaux meih m'zing, zungv mangc mv buatc haaix dauh haih mingh naaic. Zorc nongx muoqv longx duqv mi'aqv, mv baac corc tuiv mbuo nzuih daaih zorqv nie daaih natv jienv m'zing, corc heuc mingh wuov norm wuom-domh. Meih hnamv gaax, meih m'zing maengh mienh nor, meih nduov oix longx meih ziouc mingh nyei fai mv mingh? Meih gorngv, Yie heuc ninh tengx. Mv daan gorngv tuiv nzuih aengx ga'ndiev ndau nzaatv nie an nyei m'zing hnangv, aengx heuc mienh m'zing maengh mienh mingh wuov nzaaux naaic, fu'jueiv zoux. Se gorngv ninh mv muangx Tin-Hungh waac oc, Tin-Hungh haih zorc nyei lorqc. Mv baac Tin-Hungh oix ninh muangx, oix ninh ei Tin-Hungh waac. Ninh gengh ei jienv mingh zoux oc, mingh wuov nzaaux liuz nzuonx daaih, m'zing ziouc mangc duqv buatc aqv. Naaic muangx waac duqv zorc longx oc. Meih hnamv gaax dauh butv-zoih m'zing maengh mienh, wuov tuiv nzuih ninh mv zoux loh, nzuonx ninh maa biauv mi'aqv. Fai gorngv, Orv, heuc mingh naaic wuom mv zoux aqv. Mv daan naaic dauh hnangv oc, mbuo mangc oc, muangx Ziouv nyei waac duqv zorc longx, m'zing maengh mienh, yiem toi m'zing maengh mienh duqv zorc longx, maaih gomh huv baengc nyei mienh duqv zorc longx. Mbuo jangx duqv oc, Lugaa Sou 17 zaang, 12 yiemc mingh taux 24 yiemc. Yesu bieqc norm zingh wuov zanc oc, maaih 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh buangh zuqc Yesu. Ninh mbuo souv jienv go nyei oc, weic zuqc mbuo gomh huv baengc mienh naaic mv haih mingh nitv fatv mienh. Ninh mbuo souv jienv gorngv, Ziouv aah! Ziouv, korv-lienh deix yie mbuo maah! Yesu buatc ziouc gorngv, Mingh bun sai mienh zaah mangc meih mbuo nyei sin oc. Ninh mbuo gan jienv jauv mingh wuov zanc, baengc ziouc longx mi'aqv. Mbuo mangc gaax oc, meih maaih gomh huv baengc nyei mienh, meih zuqc leih meih hmuangv doic, zuqc leih mienh, mv haih mingh nitv fatv mienh, mingh taux ndau zuqc nauc jienv gorngv benx gomh huv mienh, benx gomh huv mienh weic zuqc nzauh jienv haih jiex mienh. Yiem go nyei nauc gorngv, Ziouv aah! Tov meih zorc yie mbuo maah! Ninh mv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv zorc mi'aqv, nongx mi'aqv. Ninh mv hnangv nor gorngv, ninh gorngv heuc bun sai mienh mangc, ei jienv ninh mbuo lingc oc, ninh mbuo leiz. Se gorngv meih maaih haaix nyungc baengc hnangv nor, meih mv haih duqv nitv hmuangv doic, mv haih duqv nitv mienh, meih zuqc bun sai mienh mangc. Sai mienh gorngv meih longx aqv nor, se haih duqv nzuonx, haih duqv nzuonx caux meih hmuangv doic. Mv deix mienh maaih gomh huv baengc mienh naaic, ninh mbuo mv duqv caux ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo ganh yiem ninh mbuo nyei ziex nzunc, ninh mbuo yiem mbaengx-kuotv fai yiem naaiv dorngx, ninh mbuo muoz-doic hmuangv doic dorh ga'naaiv mingh an jienv wuov liuz bun ninh mbuo ganh zorqv nyanc hnangv. Liuz meih mangc gaax, hnamv gaax, mienh heuc zorc longx hnangv, mv zorc mienh longx heuc mienh mingh aqv. Mv baac ninh mbuo gengh ei jienv mingh oc. Ninh mbuo ei jienv mingh wuov zanc hnangv, 10 dauh mienh buatc ninh mbuo baengc longx mi'aqv. Ninh mbuo yietc zungv 10 dauh duqv ninh mbuo sin zaangc zorc longx, duqv ninh mbuo sin zaangc zorc longx mi'aqv. Mv baac Ging-Sou borqv jienv mingh ninh gorngv maaih yietc dauh mienh benx Saa^maa^lie Janx, buatc ninh nyei baengc longx, mv mingh oc, a'hneiv gorx mv mingh buangh sai mienh duqv nzuonx biauv, mv zeiz hnangv nor. Mv baac liuz aengx daaux nqaang nzuonx daaih mingh laengz zingh Yesu. Yesu gorngv maaih 10 dauh ni, mv baac buatc yietc dauh nzuonx hnangv. Naaiv corc benx ganh fingx mienh, dongh mienh mangc daiv nyei wuov fingx mienh, mienh mangc mv jiex wuov fingx mienh nzuonx daaih laengz zingh. Meih mv daan oc, weic zuqc meih sienx Tin-Hungh, mv daan meih duqv sin zorc longx, meih duqv lingh wuonh zorc longx, duqv njoux. Muangx Ziouv nyei waac oc, duqv zorc longx yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziex nzunc oc, mbuo mv muangx mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo hoic mbuo nyei sin, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Muangx Ziouv nyei waac duqv Ziouv ceix fuqv oc. Muangx Ziouv nyei waac duqv sin zorc longx. Muangx Ziouv nyei waac haih bun mienh zieqv duqv sienx Tin-Hungh. Corc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nor, haih bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh fai haih bun mienh sienx Tin-Hungh. Naaiv lengc jeiv gorngv taux auv maaih nqox dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Ninh gorngv taux Bide gorngv, da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'yietv yiemc gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc haih bun ninh oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux waac. Ninh gorngv eix leiz naaiv, naaiv Bide gorngv taux gorngv oc, zoux auv nyei mienh zoux nyei nyungc zeiv bun taux ninh mbuo nqox dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuoqc ninh mbuo nqox, muangx ninh mbuo nqox, zoux sic puix sienx Tin-Hungh mienh, liuz bun ninh mbuo nqox haih sienx Tin-Hungh. Maaih deix mbuo gorngv waac ninh mbuo mv sienx oc, mv baac buatc zoux sic ninh mbuo haih sienx. Zoux muangx Ziouv nyei waac naaic mv daan gorngv bun taux naaiv i hmuangv nyei jauv, mv baac bun taux ga'nyiec nyei mienh fih hnangv nyei oc. Corc ninh mbuo gorngv, Orv, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux, buangh zuqc sic buatc hnangv nor dau, buangh zuqc naanc zingh mv baac buatc ninh mbuo hnangv nor. Hnangv nor yie mv baac hiuv duqv dauh Tin-Hungh nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc sic, buangh zuqc haaix nyungc baac buatc haaix jangx maiv lamh dorngx kaux nor, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh gorngv, Yie mbuo daaih maiv lamh dorngx kaux. Ninh mbuo buatc haaix jangx maiv lamh dorngx kaux, buatc fih hnangv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh dorngx kaux Tin-Hungh. Zoux mbuo muangx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv waac zoux naaic, bun mv sienx nyei mienh haih sienx Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Muangx Ziouv nyei waac biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc. Nqa'haav laai nyungc, ninh nyei fuqv naaic hnangv nor bun taux mbuo nyei maengc. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo hnamv yie, mbuo zuqc ei jienv yie nyei waac zoux. Maaih dauh janx naaiv ninh heuc General Booth nor. Ninh naaic ninh hnamv haic Tin-Hungh. Ninh gorngv mienh maaih dauh naaiv ninh aav lamh daic aqv, ninh bueix jienv coux jiez gorn Salvation Army naaic, ninh jiez gorn oc, dongh norm ih zanc norm domh tengx mienh doh naanc naaic oc. Ninh jiez gorn nor, ninh gorngv taux mienh naaic gaax ninh, ninh bueix jienv coux ninh daic aqv, maaih dauh mienh naaic gaax ninh, Meih zoux haaix nyungc ga'naaiv oc? Nduqc dauh mienh hnangv haih jiez gorn norm Salvation Army daaih ih zanc naaiv lungh ndiev haaix dauh tengx mienh? Meih maaih haaix nyungc secret, maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei dongh meih maaih hiuv duqv Tin-Hungh dongh meih haih mbuox yie nyei fai? Ninh gorngv oc, ninh gorngv mbuox wuov dauh mienh daaih zaah ninh naaic ninh wuov, ninh gorngv oc, Yie maaih hnoi yiem England, yie mingh taux yie buatc fu'jueiv doh naanc, ninh mbuo mv maaih biauv, mv maaih hmuangv doic, mv maaih fu'jueiv, ninh mbuo yiem jienv ndau jauv tov nyanc, buatc korv-lienh haic ninh mbuo. Yie hnamv gorngv se gorngv Tin-Hungh bun yie haih zoux yietc nyungc haih tengx duqv deix fu'jueiv doh naanc, haih mienh buangh zuqc naanc zingh nyei sic haih tengx duqv ninh mbuo nor, Ziouv oc, bun yie haih tengx ninh. Liuz wuov zuqc hnoi yiem hnoi yie buatc ninh mbuo daaih liuz, yie ziouc nyunc muangx nzengc Ziouv nyei waac. Ninh gorngv, Yie jaa mbuoqc fai jaa muangx Tin-Hungh nyei waac, jaa maaih qaqv haih zoux Ziouv nyei gong. Liuz wuov zuqc hnoi ninh gorngv ninh nyunc muangx Tin-Hungh waac, ninh gorngv, Ziouv aac, yie ganh naaic yie mv haih zoux haaix nyungc. Maaih ziex dauh maaih cong-mengh, maaih ziex dauh kauv hoqc gauh guai, maaih ziex dauh gauh benx, maaih ziex dauh maaih ziex nyungc. Mv baac Ziouv tov longc yie, yie nyunc nzengc bun meih. Liuz ih zanc mbuo mangc oc, ih gitv lungh ndiev ziex hnyangx jiex daaih, ziex baeqv hnyangx jiex daaih mbuo buatc oc, haaix ndau maaih ndau dongz, haaix ndau maaih wuom yiemx, haaix ndau maaih haaix nyungc domh naanc zingh, ninh nyungc janx guanh, mv guanh janx oc, mingh taux tengx ninh mbuo da'yietv jiex nzunc. Mbuo mangc naaiv oc, sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo buatc nyei dieh guanh oc, mbuo zungv mingh zunc mv zaaic ninh mbuo. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei guanh, camv nyei ih zanc naaic ninh mbuo mv hnangv nor aqv. Mv baac mv guanh janx naaiv ih zanc ziouc hnangv nor, haaix ndau maaih haaix nyungc naanc zingh, maaih haaix nyungc oc, ninh mbuo mingh ndaangc jiex tengx. Weic zuqc ninh mbuo jiez gorn wuov dauh janx oc, nduqc dauh janx hnangv, weic zuqc ninh muangx nzengc, ninh nyunc muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac. Ninh biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mv deix fu'jueiv doh naanc nyei mienh. Liuz mv daan hnangv, mbuo buatc nyei ih gitv lungh ndiev haaix ndau baac, janx ninh mbuo zungv nzorng gau sienx Tin-Hungh nyei jauv mv baac ninh mbuo haih zipv duqv tengx dongh deix mienh. Da'faam nyungc gorngv taux gorngv Tin-Hungh ceix nyei fuqv oc, mbuo zuqc doix-dangc zoux nyei gong. Yie gorngv taux gorngv doix-dangc zoux nyei gong fai zoux weic Tin-Hungh nyei gong duqv nyei fuqv. Domh fuqv, domh zingh nyeic naaic, bun oc, bun taux mbuo weic zuqc mbuo nyiemc. Mbuo zuqc nyiemc Yesu, nyiemc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc mv daan hnangv oc, weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh waac, mv baac weic zuqc mbuo zoux nyei gong weic Tin-Hungh fai doix-dangc zoux nyei. Mbuo zoux nyei naaic, mbuo laaic duqv gorngv mbuo zoux naaic, mienh mv buatc nor mbuo haiz aqc nyei. Mbuo baamh mienh hnangv nor, mbuo zoux nyei sic naaic mbuo haiz oix mienh zieqv duqv liuz nor, mbuo haiz gorngv, Ov, mienh zieqv duqv. Naaiv mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung fai buatc haaix ndau baac, maaih mienh gapv zunv nor fai nor mbuo buatc, Ov, mv dauh zoux haaix nyungc gong, mv dauh zoux haaix nyungc gong nor, mienh zieqv duqv nor, ov, duqv zingh nyeic hnangv naaic, a'hneiv haic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic ganh nyungc nyei oc, mbuo nyei zingh nyeic naaic, mbuo mienh zieqv mv duqv mv baac Tin-Hungh ninh fiev njiec nyungc-nyungc. Yesu ganh gorngv oc, Yesu yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv taux, ninh gorngv ninh mv lauh ninh daaih, ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux nyei longx fai waaic, mbuo duqv ei mbuo zoux nyei. Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv maah! Yie oix dorh jienv nor, dorh gan jienv yie nyei zingh nyeic daaih, ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 12 yiemc. Mbuo nyei maengc nor, mbuo zoux nyei naaic mv maaih haaix nyungc gorngv mbuo zoux liuz mv haih duqv zingh nyeic, mv zeiz. Baulo gorngv mbuox Ko^lo^si jiu-baang oc, maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo oix duqv nzipc Ziouv bun meih mbuo nyei siou nyei jaa-dingh zoux zingh nyeic, weic zuqc meih mbuo fu-sux wuov dauh se Tin-Hungh. Ko^lo^si Sou 3 zaang 23 taux 24 ninh gorngv, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, maaih deix mienh ninh mbuo mingh zoux gong oc, ninh mbuo gorngv, Ov, naaiv yie tengx mv buonc gong-ziouv, tengx mv buonc gong-ziouv zoux daaih bun ninh mbuo butv zoih, zoux bun ninh mbuo benx, mv zeiz oc. Ging-Sou gorngv mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, mbuo zoux naaic weic Tin-Hungh, mbuo naaic zoux haengh douh nyei gong yiem norm dorngx huox. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh nor, ninh oix winh bun mbuo. Mv daan gorngv m'dauh mienh nyei gong-ziouv naaic zien Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc naaic, Tin-Hungh benx Ziouv. Mbuo mv zeiz zoux weic mienh, mbuo zoux weic Tin-Hungh. So hnangv nor mbuo nyei gong naaic mv zeiz gorngv hlaax hlaax nyieqc mbuo zoux naaic mbuo duqv nyaanh naaic, gaux dongh naaic aqv, mbuo zoux deix jiex jauv duqv mi'aqv. Mv zeiz oc. Mbuo zoux naaic mbuo zuqc zoux weic Tin-Hungh, weic zuqc maaih hnoi dongh mbuo zoux nyei mbuo aengx duqv fih hnangv dongh Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc. Mv daan hnangv oc, mbuo jangx taux yie bun mbuo mangc taux i nyungc ih ndorm, gorngv taux gorngv doix-dangc zoux nyei gong nyei fuqv. Yie bun mbuo mangc taux siou nyei fuqv, yie mangc taux zuangx nyei fuqv. Siou nyei leiz oc, Ging-Sou gorngv taux naaic siou nyei leiz nyei fuqv naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Naaiv benx siou nyei leiz oc. Nor laaix mbuo buatc nyei, Janx nyei waac gorngv oc, principle of harvest. Siou nyei, zorngv mbuo hiuv duqv nyei, hnangv mbuo naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyei maaih deix naaic, yiem naaiv deic-bung ganh nyungc nyei, yiem mbuo deic-bung naaic ganh nyungc nyei. Zorngv yiem mbuo deic-bung naaic mbuo zuangx yietc tongv hmeiv hnangv nor, maaih haaix dauh gorngv zuangx mienh nyei ndeic mbuo siou nzengc mv zeiz oc. Zuangx duqv yietc tongv mbuo daaih siou duqv mbuo naaiv hnangv. Zoux mbuo zuangx zoqc mbuo daaih siou duqv zoqc mbuo nyei ndeic naaic. Mbuo mv oix wetv camv mbuo daaih duqv zoqc. Mbuo oix wetv jangv zuangx camv mbuo daaih duqv camv oc. Funx jienv gorngv yietc zungv nyungc-nyungc cuotv daaih. Haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv siou duqv camv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv taux fongc horc nyei jauv oc, mv baac yiem mv yiemc Ging-Sou yaac gorngv taux camv nyei, gorngv taux siou taux zuangx nyei eix leiz. Cong-Mengh Sou 11 zaang 24 yiemc ninh gorngv, maaih laanh mienh zoux hnyouv jangv, yaac gunv zoux gunv butv zoih. Maaih laanh mienh zoux hnyouv hepc, horpc zuqc bun nyei ninh mv bun, mv baac gunv zoux gunv jomc. Principle of, ninh gorngv taux gorngv principle of harvest. Lugaa Sou 6 zaang 38 yiemc ninh gorngv, meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix winh bun meih mbuo. Zungv oix dox bun meih mbuo gauh camv, zatv yuonh, nor nqamv zietc, haau ningv, haau ningx taux yiem nyei yietc zungv. Meih mbuo longc haaix nyungc haau bun mienh, Tin-Hungh oix longc wuov nyungc haau bun mbuo. Hnangv zuangx nyim nor, siou nyei se ei zuangx zoqc fai camv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem mbuo nyei maengc naaic gorngv taux zuangx nyei jauv. A'jang yiem mv maengx mbuo hoqc taux nduqc nyungc mbuo haih dorh duqv mingh tin-dorngh caux mbuo naaic, mbuo nyei fu'jueiv hnangv. Cuotv liuz naaic mbuo mv haih dorh nyungc caux mbuo mingh tin-dorngh, mbuo nyei fu'jueiv nduqc nyungc hnangv mbuo haih dorh duqv mingh tin-dorngh. Se gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo nzuonx seix mingh, da'hnoi ninh mbuo nzuonx seix ninh mbuo yaac mingh tin-dorngh. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun ziex doic naaic, dongh deix mienh naaic haih dorh duqv mingh tin-dorngh hnangv. Cuotv liuz naaic maiv maaih haaix nyungc haih dorh duqv mingh. Naaiv ninh njaaux taux mbuo gorngv oc, mbuo oix duqv fuqv oc, doix-dangc zoux nyei gong naaic hnangv nor. Ih nor mbuo zuangx nyei, mbuo siou. Borqv jienv ga'nyiec nyei oc, zuangx nyei leiz. Ninh gorngv taux gorngv zuangx nyei leiz naaic oc, maaih deix ninh mbuo laaic duqv gorngv mbuo mv zuangx yaac haih duqv siou nyei. Ninh gorngv taux gorngv Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Maaih deix mienh gorngv, yie naaiv seix zaangc yie maaih nyei maengc nyei, yie mv zuangx weic Tin-Hungh, mv baac yie sienx gorngv taux, taux tin-dorngh nor daaih yie duqv siou camv gorngv ziex nyungc nyei lorqc. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx nduov ganh camv nyei oc. Mbuo zorngv mbuo nduov duqv mbuo ganh nor, haaix nyungc mbuo ganh gorngv mbuo yaac sienx mi'aqv. Weic zuqc mienh naaic hnangv nor, zorngv mbuo gorngv camv deix nor, mbuo ganh gorngv mv baac mbuo ganh sienx mi'aqv. Mv gunv gorngv mv sienx mv baac mbuo laaic duqv mbuo haih nduov duqv Tin-Hungh nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv, meih zuangx haaix nyungc ziouc siou wuov nyungc. Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc, meih zuangx nyei, meih siou oc. Mv zuqc nduov mbuo ganh gorngv, o, yie laaic duqv yie zuangx ganh nyungc siou ganh nyungc. Naaiv naaic yie bun mbuo mangc taux mbuo, mbuo zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv nyei, mv maaih haaix dauh zuangx fanh-ziu liuz siou ganh nyungc. Se gorngv meih zuangx fanh-ziu nyei nyim oc, mv maaih haaix dauh gorngv yie mv zuangx fanh-ziu mv baac guaix cuotv zungh daaih ndau bun meih yiem meih biauv backyard oc. Mv maaih hnangv nor bun meih. Cuotv liuz meih maaih nyim ndortv fai hnangv nor, mv baac naaic maaih mienh zuqc zoux nyei. Baulo gorngv oc, zuangx wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh naaic, i dauh naaic mv fih hnangv oc, fih hnangv nyei. Tin-Hungh oix ei gorqv-mienh zoux nyei gong bun zingh nyeic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 3 zaang 8 yiemc. Yie mangc taux naaiv oc, yie mangc taux gorngv taux fuqv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Ih nor mbuo camv nyei oc, mbuo maaih haaix dauh mv oix longc fuqv oc? Mbuo saauv taux fuqv mbuo oix longc nyei. Mbuo oix bun Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mv baac mbuo mv oix nyiemc Tin-Hungh, mbuo mv oix nyiemc mbuoqc ninh, mv oix nyiemc ei ninh, mv oix nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei, mv baac mbuo mv oix muangx ninh nyei waac, mv oix ei ninh nyei waac. Mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv nyei, mv baac mbuo mv oix zuangx weic Tin-Hungh nyei fuqv. Mv zeiz oix zuangx weic bun Tin-Hungh haih ceix fuqv nyei dorngx. Mbuo duqv hoqc taux oc, zuiz nyei domh dingc, zuiz domh jaax-zinh. Se gorngv mbuo zoux zuiz naaic, mbuo oix zuqc kouv, oix zuqc hoic, oix zuqc nzauh. Mbuo yaac ih ndorm duqv juangc jienv hoqc taux gorngv domh zingh nyeic, domh fuqv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo nyiemc mbuoqc ninh, mbuo nyiemc ei ninh nyei waac, nyiemc muangx ninh, guangc mbuo nyei zuiz, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv maaih baengh orn oc. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo mangc taux naaic, yie hnamv taux naaiv oc. Se gorngv mbuo naaic a'hneiv jiex nor, mbuo mangc mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo gorngv heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo zoux jienv, ninh mbuo heuc zoux haaix nyungc ninh mbuo zoux jienv nor, maaih haaix nyungc mbuo maaih mv bun oc, mbuo ganh zungv siev duqv nyanc, mbuo zungv laengz bun ninh mbuo nyanc. Zinh ndaangc yie haiz nyei maa gorngv mbuox yie oc, ninh mbuo koqv yungz duqv yie daaih. Yie nor hnamv haic fu'jueiv nor, yie nor mbuo zorqv mbuo hlo jienv deix naaic, mbuo gorngv hnamv zaaix lorqc, hnamv haic. Nyei maa gorngv ninh mbuo mingh taux ndeic, buatc ma'oix gaeqv daaih ga'sie, mv maaih ma'oix nyanc oc, ngorc gorx nanv gorx ma'oix zungv haaix jangx jiex nzengc aqv oc. Dorh jienv nzuonx daaih, nor loz-hnoi mbuo naaic mv maaih mbuoqc, mv maaih haaix nyungc mbuo an mbuo nyei loz-weih fai mbuo an mbuo nyei lui gu'nyuoz fai oc, njangx mingh njangx daaih zungv njangx jiex nzengc, mbuo zungv hiuv. Oix nyanc gorx zungv ngorc gorx zungv ndaang gorx zungv oix gorx, mv baac siev duqv nyanc, oix dorh jienv nzuonx daaih bun mbuo fu'jueiv. Mbuo hnamv nor gorngv, gengh hnangv nor fai, gengh gorngv naaic yie naaiv zungv nyanc fu'jueiv zungv hiuv oc. Ca'ganh naaic lunx nyei ziouc naaic mbuo hnamv aqv, nyanc liuz fu'jueiv zungv hiuv duqv mbuo maaih naaic. Mv baac weic zuqc ninh mbuo hnamv gorx, weic zuqc ninh mbuo bun fu'jueiv. Ih zanc yie ganh maaih fu'jueiv daaih mv baac hnangv nor, ziex nzunc mingh taux zueiz jienv nyanc nor, mingh taux McDonald fai zoux haaix nyungc nyanc nor, sangx naaiv sangx naaiv sangx wuov, fu'jueiv sangx nzengc, zungv 20 ndorn nyaanh mi'aqv. Ninh mbuo nyanc deix nduqc kuv oc, jai orv ziex nyungc mbuo mangc mangc aqv, naaiv gengh 20 ndorn, sangx ndorn nyei ga'naaiv daaih mbuo ganh nyanc. Liuz ninh mbuo nyanc nzengc French fry, mbuo zungv siev duqv nyanc, zungv nyanc nzengc aqv, mbuo cingx daaih nyanc ninh mbuo nyei. Yie nor liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv oc. Zorqv ninh mbuo aengx muangx mbuo waac nor, mbuo aengx gauh hnamv Tin-Hungh naaic da'hnangv nor. Mbuo zungv zoux zuiz-mienh, ninh njoux mbuo, mbuo aengx muangx ninh waac nor, mangc gaax ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Duqv nyei zingh nyeic oc. Mv daaih gorngv muangx Tin-Hungh waac duqv fuqv, duqv zingh nyeic, duqv zorc longx. Mbuo mienh haih zieqv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo muangx Tin-Hungh waac naaic, o, sienx Tin-Hungh mienh gengh hnangv nor ziangh, sienx Tin-Hungh mienh gengh hnangv nor eix zoux. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc cing nyei oc, mbuo gorngv taux gorngv mbuo siou nyei, dongh mbuo zuangx nyei. Mv maaih haaix nyungc oc, dongh mbuo zoux nyei Tin-Hungh mv hiuv duqv. Zoux waaic Tin-Hungh hiuv duqv, zoux longx nyei Tin-Hungh hiuv duqv, ninh oix winh zingh nyeic bun mbuo. Mbuo zoux waaic, mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz, zuqc guangc dongh mbuo zoux nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zoux longx oc, Tin-Hungh fiev jienv, Tin-Hungh siou jienv, ninh gorngv yietc zaanv wuom bun mienh weic Tin-Hungh nyei mbuox, mbuo zungv ndortv zingh nyeic. Mbuo mv haih fungx mingh. A'hnoi yie caux dauh ong nor gorngv waac, ninh duqv 80 hnyangx, ninh gorngv mbuox yie oc, ninh gorngv mbuox yie ninh nyei maengc mv lauh daic ziangx aqv, mv lauh ninh daic aqv oc. Ninh gorngv ninh oix fungx mingh ndaangc deix. Yie gorngv, o, meih gox naaic meih zuqc fungx mingh ndaangc deix oc. Se gorngv meih haaix nyungc mv zuqc longc naaic meih zuqc fungx mingh ndaangc deix. Ninh gorngv zeiz nyei, ninh tengx haeng douh naaiv, tengx dauh haeng douh naaiv. Ninh gorngv mbuox yie ninh tengx dauh nyei janx-doic zoux haeng douh nyei janx. Yie gorngv, o, laaic longx haic, meih hnamv duqv tong hnangv nor longx haic, weic zuqc meih mv haih dorh jienv mingh, meih fungx ndaangc mingh naaic longx haic aqv. Yesu oix mbuo mangc taux hoqc nqaang nyei ziangh hoc oc, mangc taux future. Nzunc baav mbuo zoux longx nyei sic zuqc mienh hoic mbuo. Maaih nyei oc, mbuo zoux longx sic zuqc mienh hoic mbuo, zoux longx sic zuqc mienh gorngv doqc, zoux longx sic maaih ziex nyungc hoic mbuo nyei. Deix baav mbuo zoux longx nyei sic ih zanc mbuo mv duqv zipv dongh Tin-Hungh oix bun mbuo zipv nyei, mbuo mv duqv zingh nyeic ih zanc, mbuo corc zuqc mienh gorngv doqc fai zoux ziex nyungc. Mv baac mbuo gunv zoux longx jienv mingh, weic zuqc Ging-Sou gorngv, ninh, Baamh Mienh nyei Dorn, oix yiem wuov tin-dorngh Diex njang-laangc nyei gu'nyuoz daaih taux caux mbuo yiem jienv oc. Daaih taux ninh gorngv, ei gorqv-mienh zoux nyei sic bun zingh nyeic ninh mbuo. Matv^taai Sou 16 zaang 27 yiemc. Weic naaiv Yo^han donv taux mbuo, ninh gorngv, mbuo oix zuqc faix fim, mv dungx bun mbuo zoux nyei gong haih ndortv, mv baac bun mbuo haih duqv zipv zingh nyeic buangv. Nor mbuo mv oix sienx Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc maaih camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo sienx longx gorx, jiez gorn naaic sienx longx, taux setv mueiz ninh mbuo ndortv ninh mbuo zingh nyeic nzengc. Mbuo mangc maaih ziex dauh corc mbuo saauv nor, maaih zoqc nyei hnangv Ndaa^ni^en, hnangv Yosepv nor, ninh mbuo sienx Tin-Hungh sienx taux daauh taux mueiz. Mv baac maaih camv nyei jiez gorn ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh nyei, mv baac taux ndaamv-jauv ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh fai buangh zuqc kouv naanc fai maaih ziex nyungc, ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh fai ginv nyiemc ninh mbuo zuiz fai ginv mbuoqc Tin-Hungh fai ninh mbuo piatv dongh ninh mbuo zoux nyei gong. Ninh mbuo duqv njoux nyei oc, mv baac ninh mbuo mv duqv zingh nyeic dongh horpc zuqc ninh mbuo duqv nyei. Tov Tin-Hungh bun mbuo oc, haih, se gorngv mbuo oix duqv domh zingh nyeic, oix duqv domh fuqv, mbuo zuqc nyiemc Yesu, oix zuqc nyiemc mbuoqc ninh, oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, oix zuqc muangx ninh nyei waac, zuqc ei ninh nyei waac. Mv daan hnangv, mbuo zuqc zuangx, mbuo zuqc zuangx dongh horpc zuqc zuangx nyei. Yiem naaiv seix zaangc mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv meih nyei waac njaaux taux yie mbuo hnangv nor zuqc ziangh yiem naaiv seix zaangc, oix zuqc hnangv nor yangh, oix zuqc hnangv nor mingh daaih. Yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor zoux, mv baac Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo. Yie mbuo laanh laanh, Ziouv aac, meih ceix fuqv gengh camv haic bun yie mbuo yiem yie mbuo nyei maengc. Meih ken yie mbuo nzuonx daaih sienx meih, bun yie mbuo hiuv duqv meih, bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Meih yaac ceix ziex nyungc zingh nyeic, ziex nyungc fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hoqc duqv ziepc zuoqv nyei bun Ziouv oc. Ziouv aac, weic zuqc meih ziepc zuoqv haic bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo laanh laanh mienh hnamv taux hoqc nqaang nyei ziangh hoc, hoqc nqaang nyei fuqv dongh yie mbuo taux tin-dorngh. Mv gunv yie mbuo duqv haaix nyungc fuqv baac yie mbuo hiuv duqv corc yie mbuo buangh jienv meih yiem meih nza'hmien, yie mbuo laanh laanh mienh oix tutv yie mbuo nyei ningv, tutv nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei, an meih nyei zaux-mbiec zaux-hlen, weic yie mbuo zieqv duqv meih nduqc dauh hnangv puix duqv ceng, puix duqv taaih, weic zuqc meih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo haih duqv caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo saauv yie mbuo nyei fuqv, saauv yie mbuo nyei zingh nyeic, saauv Ziouv nyei en zingh yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo gengh saauv mv zaaic, Zaangc Diex. Haaix zanc yie mbuo buangh zuqc naanc zingh, haaix zanc yie mbuo buangh zuqc kuonx hnyouv sic, bun yie mbuo jangx taux longx nyei sic Ziouv ceix bun yie mbuo, bun yie mbuo mv duqv namx hnyouv, bun yie mbuo aengx jorm jiez sin daaih, bun yie mbuo nyei hnyouv aengx fingv aengx nyiemz jiex daaih oc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv norm-norm ziangh hoc, mv gunv yie mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, mv gunv lungh ndiev haaix nyungc cuotv daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.